Jesteśmy. Także witam pięknie. Ja jestem Niklaus. To jest Pixelbox. Zresztą widać chyba co to jest. I co chciałem powiedzieć. Otworzymy go sobie, bo leży już od dawna nieotwarty. I przy okazji oczywiście witam wszystkich bardzo serdecznie na streamie, na YouTubie. Pogadamy sobie o wyborach. Jak wy myślicie? Czy to jest normalne, żeby się cieszyć z 51% frekwencji? Bo ja uważam, że to jest żałosne. I że w ogóle jest to obraz tego, że jak w Polsce jest źle. Znaczy wiadomo, że mogłoby być gorzej, ale mogłoby być o wiele lepiej. A ja tu posługuję się takim fajnym narzędziem, które dostałem razem z World War 3. Nie chcę tutaj robić chamskiego żartu, że to działa w przeciwieństwie do gry. Ale gra już chyba też działa w tym momencie. To i tak więcej niż połowa. No, ale porównując do krajów skandynawskich, gdzie jest po 80%, to jest dramat jednak mimo wszystko. A, jeszcze tu. I zastanawiam się, co by zrobić, żeby to zmienić. Na Facebooku jak zrobiłem taki temat, to niektórzy proponowali, że powinny być kary za niechodzenie na wybory. No ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Ja bym wolał, żeby ludzie sami z siebie łazili i były duże frekwencje i w ogóle było fajnie, no ale może w Polsce to jest niewykonalne, no to by było tym bardziej smucąca informacja. A czemu mi się powtarza ta muzyka tutaj, nie wiem. A, bo to miało być losowe, a nie zapętlenie. Okej. Także no słabo. Tak, w Bytomiu było chyba 41%, co na Bytom niestety jest i tak dużo. A mało generalnie, czyli no to też dobrze pokazuje, że nie jest dobrze. Dobra. Przy okazji. No, ludziom się nie chce, niestety, i to jest właśnie to. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Ja byłem wczoraj zagłosować i byłem pierwszy w lokalu. O 7 rano byłem. Pierwszy. Aż byli zdziwieni. Pixelbox. No to się idzie domyślić. Dobra. I teraz tak, powiem szczerze. Jestem trochę zniesmaczony, że Pixelbox nawiązał współpracę z Tigerem i że promują te syfiarskie napoje energetyczne, których w żadnym razie nie polecam nikomu pić. Reklamowane przez jeszcze pana Dariusza Michalczewskiego do tego. Także ja nie akurat napoju Tiger konkretnie, ale nie polecam nikomu absolutnie pić takich napojów, bo są strasznie niezdrowe. Na serce i w ogóle. Jak już się macie czegoś napić, to napijcie się, nie wiem, piwa. Mało tego. 2 puszki tego tyfusu dali. No. Ja tego pić w każdym razie na pewno nie będę. No trudno. Nie, tego polecać nikomu nie będę w żadnym wypadku. Jakbym tego nie pił, to bym pół dnia spał. No nie polecam pić takich rzeczy. Dobra. Mamy komisyjnie jak Majer do zlewu. Nie, wylewać nie będę z siebie pajaca robił, ale no nie polecam. Mamy Cthulhu. Takiego do gniecenia. Takiego antystresowego Cthulhu. Jak to się nazywa, ten świat cały. No z tego, wiecie co to jest Cthulhu, takie ośmiornice spod wody, co wyłażą i wiadomo, takie rzeczy. Tego pana właśnie Lovecrafta, to można se gnieść. Czemu nie polecać? To jest zdrowe, tylko dużo cukru. Ty chyba jesteś nienormalny, przepraszam, że tak agresywnie, ale mówić, że energetyki są zdrowe, to chyba trzeba mieć coś z głową. Nie są zdrowe w żadnym razie, a jak ktoś twierdzi, że są zdrowe, to lepiej niech przestanie tak twierdzić. Kurwa, serio, 3 puszki tego dali.
Bez jaj. No to na zdrowie. Znaczy to nawet nie najgorszy jest ten cukier. Ale to jest tyfus. Dobrze. Z zombie. Taki pin. Można sobie go przypiąć na przykład na koszulkę i jesteście jak zombie. Kamilkowi oddaj. Ja to piję codziennie, nic mi nie jest. Jest, rzuciło ci się na mózg i przez to piszesz takie debilizmy. Także to jest jawny dowód na to, że jednak jest to bardzo szkodliwe. Dobra. Z rzeczy, które nie szkodzą zdrowiu. Figurka z The Walking Dead. Ezekiel. Powiem wam, że imię takie biblijne powiedziałbym. Chociaż gość jest murzynem. Z dreadami. No, a ja na przykład... A to w Niemczech jest zrobione. GmbH Gewerbepark West 1214 Herxheim. Nie wiem, jaka jest Herxheim. Ale... To spoko. Kto mu te dready kręci w trakcie plagi zombie? Nie wiem. Nie oglądałem serialu, może tam jest wyjaśnione. W każdym razie taki Ezekiel jest. Widzicie? Trzeba mieć 39 lat, żeby się tym bawić. To ja jeszcze długo nie będę mógł. Ale to kiedyś w końcu... może dożyję. O! To jest tak zwany Beutlik. Albo Portmoney. Albo Geldtasia. Czyli portfelik elegancki. Z... Jak ktoś kojarzy Resident Evil, Umbrella Corporation. Ja aktualnie też mam portfel z Pixelboxa, który używam. To jest portfel z Pokemonów. Także... Jezu, jak słońce świeci mocno. Tego na razie nie będę odpakowywał. Ale zatwierdzam, że portfele Pixelboxowe są eleganckie. Po co streamerowi portfel? No, ja w portfelu na przykład mam pieniądze. Drobniaki takie. Dobra. I teraz tak. To bardzo na plus. Jak za energetyki na minus, to za portfelik bardzo na plus. I teraz tak. Koszulka. Jezu, ale wali w te pianino. O! Patrzcie. Jakie ładne. I'm loving it. Bardzo ładna. Będę nosił. Ze złym panem klaunem. Chyba z tego filmu. Klaunem z Koszalina. Pennywise, no. Jaki rozmiar? M. Tak akurat na mnie. Fajna koszuleczka. Nie pójdzie na ten. Nie pójdzie na piżamę. Będę nosił normalnie. Także no. Koszulka bardzo fajna. Zobaczymy, jak szybko się to spierze. Pewnie szybko. Koszulka fajna. Hopek fajny. Gniotek fajny. Pin jak zawsze. Portfel fajny. Napoje energetyczne nie fajne. Nie polecam. I teraz tak, a propos tych wyborów. U mnie w mieście frekwencja 41%. Będzie, że tak powiem, dogrywka. W Polsce chyba średnia mniej więcej 51. Najwyższa średnia w mazowieckim. Najniższa chyba w zachodniopomorskim. Na Śląsku generalnie bardzo słabo. No i ta średnia 51% właśnie pokazuje to, że no jest źle. Jest źle. Ludzie nie łażą na wybory z różnych przyczyn, bo im się nie chce, bo nie są zainteresowani tym, co się dzieje w kraju, bo uważają, że nie ma na kogo głosować. Nie wiem jeszcze, jakie tam są przyczyny. W każdym razie to jest w ogóle jak na Polskę niezła średnia, a nawet chyba
W sumie nie wiem, czy nie najlepsza od lat. Także no źle. To bardzo źle i nie wiadomo za bardzo, co z tym zrobić. Nie wiem, czy przymuszanie ludzi do głosowania jest dobrym pomysłem, ale na przykład coś takiego, że jak ktoś nie pójdzie na wybory, a potem na przykład mówi, że mu się nie podoba coś, to do więzienia bym go wsadzał. Nie no, żartuję. Ale no niedobrze generalnie. Na kogo ja głosowałem? Ja u siebie w mieście? Ja głosowałem, a to mogę powiedzieć nawet, na pana Wołosza ja głosowałem. No, ludzie też na przykład nie widzą totalnie żadnego wyboru pomiędzy PO i PiS, co też jest tragedią. Ja nawet jakbym nie znał kompletnie innych opcji, to zagłosowałbym na coś spoza tego. No tylko nie na jakieś tam Razem, czy inne te dziwne bardzo... No wiadomo, to już nie trzeba za bardzo nic o tym mówić. Wcale się nie dostały śląskie partie. No, ja chyba głosowałem, jakaś partia była Ślązoki Razem, bodaj do Sejmu Śląskiego, ale jak widać nic to nie dało. Także to tyle. Ja tutaj kończę vloga na YouTube'a. Pixelbox zawiódł mnie, jak chodzi o tą współpracę z tym piciem niedobrym. Ale to jest takie moje prywatne jakby na to patrzenie, to wiadomo. Może są ludzie, co to piją i lubią. Ja w każdym razie nie pochwalam. Także ja tu zakończam materiał, a na tematy polityczno-wyborowe zachęcam do dyskusji pod spodem w komentarzach. Także to tyle. Sub i dzwoneczek. I wszystko ważne macie pod spodem w opisie cięcie.